Der 90er, also wir müssen da mit der Vollbremsung da rein. Wird natürlich wieder ganz lustig. 73, passt. Wheelie Slalom. Halte den Wagen bis Ende der Strecke auf zwei Reifen. Ja, nicht ganz. Na? Funktioniert das überhaupt? Weil bisher vorbeigefahren. Ja, also es sind auf jeden Fall herausfordernde Ja, wie jetzt? Hab ich doch geschafft. Also wir müssen da genau drin stehen bleiben. 78. Die Schleuderwende. Schaut natürlich wieder sehr spannend aus. Oh mei, oh mei. Das wird. Ja, ich seh da überhaupt nix. Ja, das wird auf jeden Fall schwer. 35. Ja, und 75 %. Somit können wir weiter. Abdrängmanöver. Schaut jetzt nicht ganz so schwer aus. Das war nix. Probieren wir's mal von der anderen Seite. Ah, nix. 18 % reicht natürlich nicht. Ja, wie jetzt? 84 %. Oh, weia. Ja, das schaut lustig aus. Ja, da werden wir einige Anläufe brauchen. So, können wir den weiter wegzoomen? Nee, gut, lassen wir's dabei. Ja, nicht ganz. Stunt-Bonus, das bringt uns nicht weiter. Aber das da. Hat fast hingehaut, also wir müssen da mehr seitlich fahren. Das war zu seitlich. Dann dreht er sich nämlich schneller. Es war schlecht. Ja, nicht ganz so. Ja. Um sind wir zwar gekommen, aber nicht so, wie wir das machen sollen. Vielleicht andersrum einmal. So, geht doch. 98 %. Vollstoff durch die City. Fahr auf die andere Seite der Stadt und wieder zurück, ohne den Wagen zu beschädigen. Ziel ist es, unter 120 Sekunden zu bleiben. Jawohl, des wird natürlich a Höllentrip, ohne des Auto zu beschädigen. Un des bei GTA, do wo's an jeder Eck des Auto beschädigen kannst. Wir fahren natürlich direkt durch die City. Nit irgendwo außen rundum. Un do hammer schon beschädigt. Also, nochmal von vorne. Reicht die Zeit überhaupt? 120 Sekunden? Is aa wieder relativ knapp bemessen. So, freie Bahn. Wo is denn des Ding? Ja, also des wird aa wieder was Längers, weil des richtig beschissen zum Fahren is, weil's natürlich wieder durch Straßen geht, wo ma sehr schlecht fahren kann. Zudem müssen ma aufpassen, dass ma des Auto nit kaputt machen, weil es natürlich Abzüge gibt. Zudem is des Auto relativ langsam, find ich. Oh, weia. Ja, also ihr könnt euch schon mal auf a ziemlich einseitige Folgen einstellen. Denn wir wollen natürlich die Fahrschule machen. Un des dauert halt. Ja. Ja, un ich möcht des natürlich aa nit irgendwie außerschneiden oder so. Un nur den besten Lauf zeigen, weil des irgendwie langweilig is. Des zeigen ma natürlich alles ungekürzt. Freie Bahn. Weg davon. Jetzt fahrt do des Polizeiauto dahin un trödelt natürlich umeinander. So, ich hoff jetzt, der Punkt is natürlich im Ziel hinten wieder. Jetzt müssen ma wieder zurückkommen. Was hammer denn do gefunden? Do oben. Oh, bloß kein Dreher hielegen. Noch liegen ma gut in der Zeit. Jetzt Vollgas nach vorne. Ich hoff, es kommt jetzt keiner entgegen. Do war der Erste. 1,30. 1,40 misst ma schaffen. Außer es passiert noch irgendwas. Ja, 88 %. Des heißt natürlich weiter un wir haben des abgeschlossen. Zum Glück. So, jetzt gehen ma. Halt, Moment, do geht's nit aus. Ja, also die Fahrschule hammer abgeschlossen. Un kennen uns jetzt widder der Action widmen. 20.000 hammer net, des Geld. Des werren mer uns später mol genehmigen. Ja, jetzt rippern mer uns des Auto un fahren zu unserer Tankstell. Oder Werkstatt, besser gesagt. So, mol kurz speichern. Un dann wollen mer uns emol, vielleicht wollen mer mol schnell zum Zero hinten schauen. Vielleicht kennen mer uns des Ding do hinten schon kaufen. Denn soweit ich weiß, müssen mer uns des Ding erst kaufen, des Geschäft do hinten, um Missionen zu kriegen. 30.000, ja, des is net vorhanden. Ja, des heißt, wir müssen noch etwas arbeiten. So, wollen mer mol do einigehn? Yeezy. Oder Jeezy. What are we looking at exactly? Hey, man, you get them flicks developed? What's up, Woozie? Hey, Carl. I was just explaining to your brother-in-law that we were friends. Oh, yeah? Well, look, Woozie, I need to get some info from you, man. What exactly do you boys want to know? Who are these putas, Holmes? Why don't you go take a look? These guys? Yeah. They're the Loco Syndicate. They're pretty big time, I think. Don't have any dealings with them. We don't touch blow. Now, this guy runs things. I don't know his name. This guy is T-Bone Mendez. He's the muscle. And who's that guy? That's Jizzy B. He's the biggest pimp in town. He helps set up the deals. You know, a concierge of sorts. Hey, then he my way in. How I get to him? Oh, Jizzy? Jizzy runs the Pleasure Domes Club in that old fortress under the Gant Bridge. Hey, good looking out, Woozie. No problem. Don't be a stranger. All right. Ja, des war Woozie, den kennen mer schon von dem illegalen Rennen, was mer do in Los Santos gehabt haben. Fahr zu Jizzy's Club. Ja, dann machen mer uns gleich mol auf den Weg hin. Mol schauen, was do so abgeht. Ich glaub, dass do jetzt dann a dicke Schießerei gibt. Wenn ich mich recht erinnert, ich weiß gar nimmer so genau. Kennen mer denn do ummi, wenn mer durch den Tunnel fahren? So, wir müssen nochmol obi. Oh. Des war natürlich der radikale Weg. Und somit sind mer unser Auto los. Ja, war mein Fehler. Gehn mer halt zu Fuß. Is ja nimmer weit. Oh, do oben geht's jetzt richtig ab. You wanna get slapped, bitch? Jetzt kommt er natürlich und macht Ärger. So, Ärger is vorbei. Ach genau, des war der Club unter der Brücken.